Ìbáṣepọ̀ ikú o, ará àgbà ń dà o. Ìbáṣepọ̀ ikú láyé o, àtàndá ìbámọ́ tí ì lọ. Ó di gbére o, Adéyẹmí ó di kése àtàndá dáwọ́ lẹ̀mí. Ọba Adéyẹmí o, ọba Lámídì ìyọba ni. Àtàndá lọ kò dágbà kankan ṣe bíbá abárẹ̀bí àmọ́ dógún ọdún. Bá àrẹ̀bí àmọ́ dọ́gbọ̀n oṣù, Adéyẹmí Àtàndá lọ kò dágbà kankan. Ẹ mọ́ kú ojú òpó ti dé o, Adéyẹmí ti lọ. Àtàndá mọ̀ tí pé Àtàndá jẹ́wà mọ́. Àtàndá bọ̀ dọ́rùn ọ̀sọ̀run rẹ̀ bó ti ṣe lé ayé ní rere. Lámídì ọba ni Àtàndá ọba sọ̀lúdẹ̀rọ̀. Adéyẹmí ojú pọ́n kókó mọ̀mọ́ fọ Adéyẹmí Àtàndá ọmọ Bírónkẹ́. Bàbá ti lọkọ̀ dágbà gangan. Ṣèbẹ́bọ káyéyé nílà àkúkú ṣe ìbáṣepọ̀ ikú láyé ara gbà ń dà. Gbogbo wa pátápátá ń ládàgbàdàgbò. Ọ̀gbẹ̀rì má fi kú yọ̀ bí kò sẹ́ni tí ò ní kú. Mo ní kò sẹ́ni tí ó mọ̀mọ́ nílọ Àtàndá ti lọ. Adéyẹmí Àtàndá ti rè báwọn bàbá rẹ̀ lọ́rùn ni. Adéyẹmí Àtàndá o, ibi tó kọjú sí o, kó má dára. Ẹ̀yìn tẹ́ fi sílẹ̀ kó má ṣe bàjẹ́. Kábíyèsí o, ọba Lámídì Adéyẹmí ọba ni. Ọmọ Ọ̀yọ́ mọ́ Láàfin Òjó pàṣẹ kẹrẹmọdé ọmọ Àtìbà. Ọmọ òkó lówó pé kó gbowó kó fọ́fà lẹ̀. Àṣé kò lè bá àdìjà kó lè bá dápọn ni. Kọ́ba Adéyẹmí ò lè bá rí jẹ níbẹ̀ ní ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ kúkú Láàfin Ọ̀yọ́ kúkú máa jó. Ọ̀yọ́ mọ́ Láàfin o, Ajíṣebí Ọ̀yọ́ ńlá àhárí. Ọ̀yọ́ ò ní ṣe bí bàbá nìkan kan ní pínísín lọ́mẹrin tí mọ̀ tí fi jogún ọ̀la. Ọ̀yọ́ ló ní kárìn kásánpá. Ọ̀yọ́ ló ní kárìn Ọ̀yọ́ ló ní kárìn kó yẹ èèyàn. Mo forí balẹ̀ fún Aláàfin Aláṣẹ kejì òòṣà. Gbogbo Ọ̀yọ́ pátápátá kó ara fẹ́ra kù ọba rẹ̀ tó lọ. Gbogbo àgbáyé pátá apá àṣẹyìndé ọba.